Гьанже аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀисаб гьабе, тӀаса лъугьиналъул аварагасул, хӀелмуялъул аварагасинги, жинго асхӀабзаби муъминзабаздасан, умматалдасан лъугьараб зарал баччиялъул. Мисалалъе, ХӀунайналъул гъазаваталда бергьенлъиги щун, гӀемераб боцӀи-мал щвана аварагасе, асхӀабзабазе доб гъазаваталда бергьиндал. Доб жинда кодоб щварабщинаб рикӀкӀен гӀемераб боцӀи-мал аварагас цинги ращалъи гьечӀого бикьана доб. Цо-цоясе нус-нус варанаби кьуна. Цинги цӀи исламалде вачӀарав абун, цинги цо бодул бетӀер абун, жинго къурайшазул ашрафал абун, рекъарасе рекъараб бихьун аварагас жинда берцин бихьухъе нус-нус варанаби кьун, 50 кьун, 10 кьун, гӀемералъун буго боцӀи-мал кьуна цоязе, добго гъазаваталда гӀахьаллъарал хутӀаразе, жиндирго мугьажиразе, жиндирго ансаразе, цинги цебего, Бадруялдаго, УхӀудалдаго гъазаваталде исламалде цере рачӀаралъунги асхӀабзабазе расги кьечӀо. Гьедин-гьедин, ращалъи гьечӀого бикьараб мехалъ цо аварагасул цевесев Мадинаялъул асхӀабас абулев вуго, ансарияс, Анасиде абулев вуго: «Валлагьи, жакъа гьав аварагас гьабураб жо жинда лъаларил, Аллагьасул Расулас гьабулеб гӀадинаб жо гьас гьабичӀин. ГӀадлуго гьечӀеб, низамго гьечӀеб рикьи гурищил гьас гьабураб. Цоязе нус-нус варанаби кьолел, гъазаваталда кӀудияб гӀакъуба-къварилъиго бихьичӀилазе, нилъее цо-цоязе цинги расги кьолареб. Гьав цо Аллагьасул цинги гьумералъе гӀоло, Аллагьасе гӀоло, Аллагьасул нухалда бикьулеб гӀадинаб бикьиго гьабичӀил жакъа гьас». Цинги гъо асхӀабасда кутакалда Анасида квеш букӀун, сорун бихьун, гъо гьеданила, валлагьи, дуца абура гьеб, аварагасде абура гьеб хӀалихьатаб рагӀи, жинца аварагасда бицине бугил гьеб. ГӀадлуго гьечӀого, низамго гьечӀого, бокьа-бокьухъе Аллагьасе гӀоло гури бикьараб бикьи бугил аварагасул абураб жо бегьулищил гьеб жо аварагасде абизе? Гьинса аварагасде бицине бугил гьеб. Бицун буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Анасица, дуде гьадинан абунил, гьадиналъун вугин нилъерго цевесев асхӀабас. Цинги аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кутакалда багӀарлъун, цинги гьумерги бачӀун буго, квеш букӀун хасурун бихьун, валлагьи, Аллагьасги Аллагьасул Расуласги битӀун гӀадлуялда бикьулареб батани, гӀадлу-низамалда бикьулев чи гьесда щивха ватизе вугев? Аллагьас авараглъун витӀарав аварагас гӀадлуялдайищил бикьулареб? Жинда берцин бихьаралъун бугеб жо, лъикӀ бихьаралъун бугеб жо, нуж хадув гъечӀонаниги, жиндир гьеб гӀадлуйищил букӀунареб? Гьебмехалъги аварагас дов чиясде, я гьесда гьадинан абе, я гьев мунафикъ вукӀун вуго, яги гьев гьадинан адаб гьечӀев чи вукӀун вуго, дица яги гьев асхӀаблъиялдаса вахъила, щибго досда кӀал гьекъон гьечӀо, гьагъаде багӀарлъунги вачӀун, сорунги бихьун, цинги Аллагь гурхӀелгилха Муса аварагасдаги, гьесдаги умматалъ жиндирго чагӀаз гӀемераб гьалдасаги захӀматаб жо абунилха, эсги сабру гьабунил, диде абуралда дицаги сабру гьабилил абун гурого, щибго дов асхӀабасде гӀайиб чӀвараб жо аварагас абичӀила, виччан те, живго те гьедин абун. Аллагьасги Расуласги битӀун бикьулареб батани, битӀун бикьулев чи гьесда кивилха ватизе вугев абун танила. Жакъа нилъецаги хӀисаб гьабе, нилъедаго роцен гьабе, мисалалъе, муридзаби рукӀуна. Цинги муфтиясе цинги цере хӀалтӀулел имамзаби рукӀуна, къадизаби, дибирзаби рукӀуна, мисалалъеха. Додинаб бакӀалда цинги имамасе жамагӀатги букӀуна. ЖамагӀат имамас малъарабги гьабичӀого, имамасул додиналъун бугеб рагӀи имамасде абунани, дов имамас гъо баччизе кколев дов аварагас гӀадин. Гъов чиясда релълъун лъугьинеги бегьуларев, лъугьунарев. Гъодинго дов имамасги жиндир подчинениялда ругел гӀадамазул гъалатӀ, ошибка бичӀчӀи гьечӀолъи тӀаса лъугьун толеб, тезеги кколеб, тӀабигӀат аварагас нахъе кколелъул. Гъодинго нилъер устарас, рухӀияв устарасги толеб гъодин, жиндирго муридасул ккараб тохлъиги, нукъсанлъиги, такъсирги, гӀайибги тӀаса лъугьун толеб. Амма нилъецаги тезе кколеб додинаб жо. Нилъецаги дов чи къватӀив чӀвазавизе бегьуларев. Дов асхӀабас аварагасе жиндаго гьадинан лъун бугеб, тохаллъун бугеб жо бицун гурого, гӀадамаздаги бицун, цогияздаги бицун, дов асхӀаб къватӀив чӀвазавичӀо дос, инжит гьавичӀо дов. Аварагасе данде вахъана абичӀо, мушрик абичӀо, мунафикъ абичӀо, цоги-цоги цӀарал лъечӀо. Жакъа нилъецаги устарасул адаб тарав вихьананиги, мисалалъеха, цоги муфтиясул адаб тарав вихьананиги, имамасул адаб тарав вихьананиги, гъов чиясе вагӀза гьабун, насихӀат гьабун, живго дов чиясда бицун жиндирго гӀайиб гӀунгутӀи бугищ абун витӀизавизе насихӀат гьабун гуронани, нилъеца гьав мунафикъ вуго абун, гьав муридалдаса вахъана абун, гьав цинги вагьаби вуго абун, дов щивали чи вуго абун, нилъее бичӀчӀи гьечӀеб, дов чиясул такъсир гӀунгутӀи бихьун нилъеца чиясда тӀад кӀудияб юк лъоге, бараччи лъоге, нилъ сабаблъун дов чи инжит гьавуге. Дов чи устарас жанив вачанищ, сабру гьабунищ? Нилъецаги гьабизе ккола. Нилъеца досе насихӀат гьабила, витӀизавила, амма тӀадехуна устарасда гӀарзги гьабун, мацӀги гьабун, гьересиги бицун, тӀад гъоркьги лъун, дов чи инжит гьавизе нилъеца бегьуларе. Нилъеца додин инжит гьависал дов нилъеда дандеги вахъунев. Цинги дов асхӀабасдал мисал нилъеца гьадинаб бакӀалда босизе ккола. Цоги балагье, гьанже УхӀудалда мисалалъе, УхӀудалда аварагасде данде рахъана. Аварагас пуланалъун бугеб магӀарда нуж нахъасан хӀинкъи бугеб бакӀалда чӀа, хъаравуллъиги ккве, гьаб бакӀалдасаги рагъаруге абун тарал асхӀазаби, аварагги асхӀазабиги бергьаниланги ккун, рагъул гъазаваталаса щваралъун бугеб доб гъанима, бечелъи бакӀаризе абун гӀодор рещтӀана. Аварагасул амруги тана доз. ЦохӀо ГӀабдуллагь, цо кӀиго чи хутӀана, дова хутӀаращина гӀодор рещтӀана. Дол нахъаса гӀодор рещтӀи сабаблъун аварагасда гӀемераб гӀакъуба бихьана, гӀемерал асхӀазаби чӀвана, бо биххана, тушбаби нахъасан тӀаде кӀанцӀана. Аварагас дол асхӀазаби асхӀаблъиялдаса рахъичӀо аварагасул амру таниги, щайгури доз бокьун, нахана, квешезе гьабичӀо доб. Уйнуккун гьабуна, гӀайибалдалъун гьабуна, такъсиралдалъун гьабуна. Дол чагӀиги цинги капурзабаз чӀвана дол, чӀваниги дозе шагьидлъиги щвана, аварагасул амру тарал ругониги. Нилъеца гьединаб бакӀалдаги цинги устарасул амру тана, гьас бихьулищил гьав гьалаклъанил, гьасул расчет кканил, тӀокӀа гьасе гьанже алхӀам цӀаланиго гьасе тӀокӀа нахъе бакӀичӀил абураб жо нилъеца абуге. Абизеги бегьуларо. Амма бегьула вагӀза-насихӀат лъикӀаб жо нилъеца досе гьабизе. Гьединго УхӀудалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, додин нахъбуссун тушманги вачӀун, авараг чӀвазе абун, дагьал чагӀи гуро бо биххараб мехалъ, аварагас аскӀоса дагьал чагӀи гуро хутӀичӀо. Авараг чӀвалев вукӀун, хуччуз речӀун, тӀаделъун авараг чӀвалев вукӀун, авараг цеве чӀун чӀварав вуго МусгӀаб бин ГӀумайр, Маккаялъул рес бугеб бищун цӀа абулелъун вугев аварагасул цевесев гӀолохъанчи, Мадинаялда Къуръанги малъун, динги тӀибитӀизабун тӀадвуссун вачӀаралъун вугев чи УхӀудалда аварагас цеве чӀун чӀвана гьеб бакӀалда. Гьеб бакӀалда цеве чӀун чӀвана. Гьанже жеги Жабир авараг цӀуналаго цеве чӀун хвалде гӀагарлъана. Цоги-цоги асхӀабзабазе гӀемераб зарал ккана. Живго аварагасул цаби реккана, гамачӀ рецӀун, гьецӀо речӀун. Цинги бидал чвахтана авараг, аварагасул би цинги ракьалде тӀинкӀизе гьукъун Жабраиласгицин зодо босана гьеб. ГьедигӀан зобалазул агьлу аварагасда гурхӀараб хӀал ккана гьеб УхӀудалда. Гьеб мехалдаги асхӀазабаз аварагасда бугеб хӀал захӀмалъун гьарана аварагасде, дуца гьал чагӀазе квешаб дугӀа щайил гьабулареб. Гьеб мехалдаги аварагас абуна: «Инна къавми ла ягӀламун». Гьаб дир къавмалда лъалеб гьечӀила Аллагь, Аллагь дуца гьал тӀаса гъоркье лъугьун тейила. Аварагасул адаб танани, гъозда бадибчӀвай бихьулелъул, баркадичӀвалъи бихьулелъул аварагас гьедин бихьичӀо букӀине, жиндир адаб тараллъун вугел рукӀананиги, мушрикунал данде рагъул къагӀида рагъалда жанив вукӀананиги, гьезие квеша дугӀа гьабичӀо, гьезда фаиннагьум ла ягӀламун, гьазда лъалеб гьечӀилаха, дун авараг вукӀинги лъалеб гьечӀила. Жоде лъикӀаб жо дица абулелъиги гьабулелъиги лъалеб гьечӀила, мун тӀаса лъугьун тила авараг, дун сабаблъун гьазда бадибчӀвай баркадичӀвалъи бихьизе бугейила. Гьедин нилъерги роцен гьабизе ккола нилъеца, цинги устарасулги, додинго муфтиясулги, додинго имамасулги, къадиясулги, додиналъун бугеб моменталъ кинаб нилъеца бачине кколеб, кин нилъеца гьаризе кколеб. Гъодин гьабулеб дозги, цинги дол устарзабиги гъозул ирсилал рукӀуна, дозги жодор адаб таращина муридасул цинги гьалаклъиги абун абуларо. Абуларелъи якъинаб лъалелъун бугеб жо буго. Мисалалъе, ХӀасан устарасул цинги гъомехалъ абулеб жо букӀана оц бикъараб мехалъ, ресукъа чиясул рокъоса оц бикъараб мехалъ, жиндир оц бикъи сабаблъун дов чиясе баркат гьечӀолъи щвеялда хӀинкъун бикъун букӀин лъарабго Аллагьасда дов бикъарав чиясе назру гьабун тун буго. ЧӀобого тун буго. Гьанже заманалдасан вачӀун вуго гъо ХӀасан устарасухъе заман индал херлъидал тӀаса лъугьин гьаризе, дица дур оц бикъун букӀанил, дица дуе бецӀизе бугил гъов абун. Дир оцго букӀинчӀил, букӀинчӀеб оц кинил бикъулеб, гьев жин оц бикъунго букӀинчӀил мекъи ккун вугил мун амун, жиндирго оц букӀинаса инкар гьабун жавго тун вуго. Гъо мехалъго тӀасаги лъун досе хӀалал гьабун тун букӀиналъ. Дов чи дуца бикъун букӀун буго абун неччазавичӀого. Гъодинго, рахӀимагьуллагь, МухӀаммад ГӀариф афанди, цинги хадув чи рачӀун, рухӀияв чи абун, ккун вачун Хунзахъе унеб мехалъ, цинги гьолокье щведал ахӀун буго гъваса кумак, гьав чи нижеда вачине кӀола гьечӀил, лъутахъулев вугил, вачине кумакалъе чи витӀил абун. Цинги дораса яргъид гӀуцӀарал чагӀиги ритӀун вачун унелъул дос, цинги туманкӀалъун Хъундагъалъ нахъа бугеб рахъалъ гъосда цо кӀиго-лъабго тун ккун букӀун буго, гьавищил вилълъанхъуларищ, нилъеца вилълъанхъизавилагури гьав абун. Къоял гӀемер инелде, гьагъав гъосда туманкӀ тункаралъун вугев чи, цоги чи ккун вачунаго дов чи лъутун индал, жинцаго жиндаго туманкӀ речӀчӀун чӀван ватун вуго. Гьанже гъов чи дуда туманкӀ тункаралъун вугев чи чӀван ватун вугил абун рохел бицине вачӀарасда, МухӀаммад ГӀарифас абун буго, щибго, цинги гьумерги тӀогьиллъун, ургъелги батун гӀодов къулун чӀанила расги жо абичӀого, гъов чиясе хвелалъул лъикӀаб дугӀаги гьабунила гъос. Щай гъоб? Нагагь дов мехалъ аварагасе УхӀудалда зарал гьабурал мушрикуназегицин аварагас лъикӀаб дугӀа гьабидал, дун сабаблъун гьазда бадибчӀвай бихьизабуге, мун гьазда тӀаса лъугьайил абун, жиндие къварилъи гьабиялдалъун гъов чиясе баркат гьечӀолъи щванадай, дица квешаб дугӀа гьабичӀониги, лъикӀаб дугӀа гьабичӀогодай дихъа хутӀана абун ургъел батун, дов аварагасда нахъвилълъиналъул, аварагасул тӀабигӀат жиндилъ гьечӀогодай хутӀана абун ургъел батун. Кисайила гъов вохулев жиндир тушман чӀванил абураб мехалъ, ургъалие кьекканила кӀудияб. Дов чиясе лъикӀаб дугӀа-алхӀамги гьабунила гъос. Гьанже гьединго, цинги Хайбаралда, гъазаваталда аварагги бергьун, цинги гӀодорги чӀун квинтӀехалда квандаруге мехалъ цо чӀужугӀадан гьечӀониго аварагасе, цинги бищун гъосе бокьулеб хӀан, лемагалъул цинги ратӀаги босун, гьебги лъи берцинаб хӀалал белъун, цинги бежун, гьелда гъорлъе загьруги биччан авараг хвезе вукӀине абун, цинги асхӀаб хӀисабалда ячӀун, аварагасда цебе лъолеб буго кванай абун. Цинги кванан буго аварагасги, асхӀабзабазги кванан буго. Аварагас цинги кваналеб мехалъ гъоб ратӀа кӀалъан буго аварагасде, дун загьру бан, цинги хвезабун буго, дуца дун кванаги абун. Цинги гъоб квин босун ячӀарай гӀаданалда абун буго аварагас: «Дуца щайил жиндие хиянат гьабураб, дуца щайил гьаниб жаниб загьру лъурабилан?» Гъой гӀаданалъ абун буго: «Мун хвезе вукӀине лъураб бугил гьеб загьру. Мун авараг ватанани, дуца эб кваналаревлъигилан, мун холаревлъигилан, нагагь мун авараг ватичӀони, мунги хун ниж рахӀаталда рукӀине». БитӀараб бицун буго гӀаданалъ. Гьеб мехалъ аварагас цинги щибго зарал гъолъеги гьабун гьечӀо, гъо цадахъ кванарав асхӀаб хун вуго, гъо хварав асхӀабасухъ цинги къисас босун гурого, жиндирго рахъалъа щибго зарал гъолъе гьабун гьечӀо. ТӀаса лъугьун вуго. Гьединго, цоги цо гъазаваталдасан гӀемералъун бугеб гъанимат давлаги щун, бечедго нахъруссун вачӀунеб мехалъ цо агӀрабиявги вачӀун, бедуин авлахъ агӀрабиясда цинги цо адаб-хатирго гьечӀеб рикӀкӀадаса вачӀарав чияс аварагасул габуниса гъосул плащги ккун, габур данде къазабун буго, воротникги данде къан, габуралда гӀуж гьавун буго, асар гьавун буго, кӀал гьикъун буго, лейил, аварагас абулеб буго гъосха: «Дица дур боцӀищил гьарулеб бугеб, дур инсул боцӀищил гьарулеб бугеб, Аллагьасул боцӀи кьел жиндеги. Жиндеги кьел, жинди вараниялдаги лъел жинде боцӀи, дуца щай жинде кьола гьечӀеб?» Гьеб мехалъ аварагас абун буго: «БитӀараб бугил, боцӀиги Аллагьасул бугил, дунги Аллагьасул лагъ вугил, дица дуе кьезе бугил», – абун. Амма ил дуца жиндир гьаб габур данде къаялъухъги, жиндир габуралда гӀуж гьабиялъухъги, мун адаб гьечӀо кӀалъаялъухъги жинца дудаса къисас босизе бегьулилха. Дов агӀрабияс абун буго: «Дуца жиндаса къисас босуларил». Ва щай босуларил гьикъун буго аварагас. Щай гурелъул аварагас чияс гьабураб квешлъиялда данде квешлъи гьабуларелъулил. Дуца эб гьабуларелъи лъалил жинда. Гьеб мехалъ аварагги хьимун вуго, велъанхъун вуго, досе амру гьабун буго гьасул кӀиябго вараниялда, цо вараниялда баччизе кӀолеб чамасдак къайи тӀад, цоги вараниялда баччизе кӀолеб гьохъ пурчӀинадул гьирал къайи тӀад. Гьедин адаб гьабун витӀун вуго, тӀаса лъугьун вуго, щибго гъосда гӀамал гьабун гьечӀо. Нилъецаги хӀисаб гьабе, гьединаб случай нилъер ккана, щиб нилъеца гьабизе бугеб? Гьанже цоги, мисалалъе, ГӀаишат, аварагасул чӀужу, Абу Бакар асхӀабасул яс, ГӀаишат цо цинги румазда гъазаватги гьабун, инеги бергьун тӀадруссун рокъор рачӀунеб мехалъ, чури биххизе цо рахъалде ара ГӀаишат гъоркьа хутӀун, цинги бода ахиралда нахъа таралъун вугев чигун цадахъ рокъой ячӀиндал, гъорлъ асхӀабзаби хӀисабалда рукӀарав ГӀабдуллагь бин Убай абулев мушрикас бугьтан лъун буго гъолда, аварагасул чӀужуйил, Абу-Бакар асхӀабасул ясил, пуланав чигун цадахъ гурищил жакъа ячӀарай. Гьединан бугьтан лъун буго. Гьеб бугьтаналъецинги аварагасецинги хӀужа щвечӀого, аят рещтӀинчӀого, жеги моцӀги хадуги ун буго, аят рещтӀун яцӀцӀалъи гьабичӀого, рес бугебщинас рес бугебщинаб жо бицунаго. Дов мушрикуназ бугьтан лъунаниги, асхӀабзабаздагицин гӀемерисезда кӀун гьечӀо, ва аварагасул чӀужуялъ хиянат гьабуларо, авараг Аллагьас инжит гьавуларо, аварагасец рогьунищ бугеб жоги кколаро, чес хвараб жоги букӀунаро абизе лъачӀого, кӀвечӀого чангояз тӀадрекъон уйна ккун буго. Цинги ункъавго чӀахӀи асхӀаб, ГӀумар асхӀабасги, ГӀали асхӀабасги, ГӀусман асхӀабасги абун буго аварагасде: «Авараг, мун Аллагьас инжит гьавуларо, дур чӀужуялъ цинги хъублъи-чороклъиги гьабуларо, дур цинги гӀодов гӀадамаз хӀетӀе чӀиялда хӀинкъун черхалъе рагӀад гьабуларев Аллагьас, мун къаси-къад цадахъ рикӀкӀуней чӀужуялдалъун мун инжитищил гьавулев, гьавуларил», абун гьединаб ракӀмакъ асхӀабзабаз чӀахӀияз гьабун буго аварагасе. ХутӀарал цоги-цогиязги уйил. Гьей, гьелъ инжитлъи гьабун батана, гьеги йиччайилха, цоги гьечил гьечӀого щурги руччаби абун гурого, аварагас ракӀ батизабун гьечӀо гӀемерисез. Жегиги Абу-Бакар асхӀабасул вац хӀал жинцаго рокъов вачун вачӀаралъун вугев чи, гьесгицин тӀадрекъон вуго ГӀайшаталъ лъураб бугьтаналда. Гьеб мехалъги, цинги Абу-Бакар асхӀабас гьедун абун буго, гьав чи, вац хӀал дица рокъов вачун хьихьарав дирго цевесев чи, жиндир ясалда, аварагасул чӀужуялда бугьтан лъун кӀалъай гьабун бугил гьас, дица тӀокӀаб гьасда цӀоб гьабизе гьечӀил, гьасе лъикӀлъиги гьабизе гьечӀил, квинтӀахъги дица гьасе къазе бугил, дица гьасе гьабизе бугил гьанжелдаса нахъе гӀадлу абун гьедун вуго. Гьелдаса хадуб ГӀайшат яцӀцӀад гьайин Аллагьасул аятги рещтӀараб мехалъ, гьеб аяталда Абу-Бакар асхӀабасде цогиязда гӀайиб чӀван абулеб буго Аллагьас: «ألا يغفر الله لكم، ألا تحبون أن يغفر الله لكم». Нужее Аллагь тӀаса лъугьинищил бокьун гьечӀеб? Нуж Аллагьасул лагъзадерида тӀаса лъугьинариланищил нужеца абулеб бугеб? Аллагь тӀаса лъугьине нужее бокьун батани, Абу-Бакар асхӀаб, цоги-цогиял, нужги лъугьайил гьеб аварагасул чӀужу сабаблъун бугьтан лъуразда гуребха, бугьтаналда рекъон, бичӀчӀизе кӀвечӀого, лъазе кӀвечӀого, нагагь букӀана аму ракӀалде ккаралъун ругел гӀадамазда тӀаса лъугьайил нуж. Кинани чиясда кинаб жо лъалеб букӀунари? Гьеб мехалъ абун буго, Абу-Бакар асхӀабас абун буго: «Валлагьил Аллагь, мун тӀаса лъугьине дие бокьила. Дур лагъзадеридаги дун тӀаса лъугьина». ТӀаса лъугьунги вуго. Жегиги гъо чиясе жиндирго гьаялъе кафаратги бахъун буго, цинги гъо вацгӀаласе лъикӀлъи гьабиларилан гьедун рукӀарав гьас кафаратги бахъун буго, жеги гъоркь гьабулеб букӀараб лъикӀалдаса 10 нухалъ цӀикӀкӀун хвезегӀан гъо чи хьихьизе тӀадеги босун буго. Гьедин цинги тӀаса гъоркье лъугьун, я аварагас цинги хӀакъ гьабичӀо, яги цинги тазир гьабичӀо, гӀадлу гьабичӀо, дол бугьтан лъурал чагӀиги тӀасаги лъун жахӀалго тана. Жегиги Макка бахъаралъун бугеб къоялъ, гьадаб гощинаб гӀакъубаги бихьун, аварагасе 10 соналъ зулмуги гьабун, Эфиопиялде гочинавурав, лъутизавурав, жеги Мадинаялде цинги чӀвалев вукӀун, къаси данделъун чӀвалев вукӀун, чӀвачӀого хутӀизе ворчӀун, ГӀали асхӀабги гусалъугизавун Мадинаялде лъутун ворчӀарав, Мадинаялде ун хадуги рачӀун УхӀудалдего, Бадруялдего, хадуги рачӀун аварагасул цинги чӀвазе абун гъазаваталги гьарурал гьел чагӀи, гьанже аварагасул къуватги цӀикӀкӀун Макка бахъараб мехалъ, гъазаваталъулъ Макка бахъараб мехалъ, аварагас данде гьаруна тӀолго къурайшиял, гьезул бутӀрул хӀарамалда жаниб, Масжидул ХӀарам данде гьаруна. Цинги КагӀба рукъалдеги вахун жинца хутӀбаги гьабуна, вагӀзаги гьабуна. Гьанже ккун букӀана гъол, цинги къурайшиязда, аварагасда данде рахъун васе зарал гьабуралъун гӀадамазда ккун букӀана, жакъа гьаз нилъер тӀолго цинги гьаб Макка хӀарам бидул цӀезабизе батила, нилъее цинги гӀакъуба кьезе батила, магӀида разе ратила, цинги цӀалаца кьагӀизе ратила, нилъер гарбал къотӀизе ратила, жакъа щиб зулмуде нилъеда гьас гьабилел абун рукӀарал гъол. Аварагас абуна тӀолгоязда: «Нужеца дие гьабураб лъалищ?» Лъала. РакӀалиги щвезабун, кӀалги мукӀурлъизабун, киназдаго гъоб сипат-суратги тарихги цебе чӀезабун хадуб абуна: «لا تثريب عليكم اليوم». Жакъа дир нужее щибниги гӀайиб гьечӀил, нуж жакъа ислам къабул гьабурабги дие гӀезе буго. Дица нужеца дие гьабуралде данде щибго рецӀел босизе гьечӀо. «لا تثريب عليكم اليوم». Дов Юсуф аварагас вацалазда абураб рагӀи абуна: «Цинги нужеда гӀайиб гьечӀо дир, цинги اذهبوا أنتم الطلقاء», абуна аварагас. Рилълъа айил нужер рокъо-рокъоре, иша-ишазде айил, нуж полностью свободный ругел. Гьедин авараг тӀаса гъоркье лъугьана. Аварагас асхӀабзабазул гӀунгутӀи, гӀайибалда, такъсиралда гӀамалги гьабичӀо, гьезда релълъунги лъугьинчӀо. Гьедин абулеб бугелъул, цинги абулеб буго, чанго аяталда абулеб буго, щиб абулеб буго? «إن عوقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم». Нужее гӀакъуба къварилъи гӀадамаз гьабун батанани, ихтияр бугил гьелда бащадаб данде гьабизе. Амма, «ولأن تصبروا لهو خير للصابرين», амма сабур гьабуни, рес букӀаго дозе гӀакъубаги гьабичӀого, дозе рецӀелги босичӀого, гьеб нужее лъикӀаб бугеб. Аварагас цинги кӀиго лъикӀаб жоялъул бищун лъикӀаб тӀаса бищулаан. КӀиго квешаб жоялъул бигьаяб квешлъи тӀаса бищулаан. ГьабичӀого гьечӀеб мехалъ гурого гӀакъуба къварилъи гьабулароан. Аллагьасул шаргӀ бихьизабилал гуро хӀад-тагӀзирги гьабулароан. Цоги абулеб буго, цинги, «خذ العفو وأمر بالعرف». Дуца цинги тӀаса гъоркье лъугьиналъул тӀабигӀат гӀамал кквей. ГӀадамазда кӀал гьикъулеб, гӀадамазда цинги гӀакъуба кьолеб гьабичӀого, тӀаса гъоркье лъугьин кквей дуца гӀамаллъун, цинги лъикӀаблъун бугеб жо гьездаги малъейил, бокьани гуро босоги. ЛъикӀаблъун гьездаги малъейил, «وأعرض عن الجاهلين», цинги дуца бицарабги бичӀчӀулареб, малъарабги гьабулареб жагьилзабазда тӀаса гъоркьеги лъугьайил. Гьездасан вуссун жал гутил, гьел Аллагьас гьабиги абун тил, дуца эзе гӀакъуба къварилъи гьабугил. Гьеб жо нилъеда бугеб хитӀаблъила гьеб аварагасда гуребги. Цинги, «واصبر كما صبر أولو العزم من الرسل» абуна. Цере рукӀарал чӀахӀиял аварагзабазги гьабураб гӀадин дуцаги гьабе сабру. Дуцаги баччине зарал. Дуцаги хӀехьейил. Жакъа нилъедаги гьединлъидал абулеб. Цинги, гъодиналъун бугеб къагӀида жакъа нилъеги букӀуна, нилъеца нилъ ругел заман нилъеца хал гьабизе ккола, нилъ ругел заман буго, гӀадамал цинги жагьлуялъул цӀураб, жагьлуялъ бечелъараб заман буго. Динияб лъай, рухӀияб цинги рекӀел, рухӀияб гӀамал жаниб гьечӀеб ракӀазул чагӀи руго нилъ. Чорхол гӀамалги суратиб гуро гьечӀеб, рухӀалъул цинги чӀаголъи рекӀелъ гьечӀел чагӀи руго жакъа нилъ. Церехъабигицин, нахърилълъарал чагӀи тӀолго жагьилал, цинги нилъеца, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагас гьабулеб букӀараб дов аварагасул тарихги лъазабун, архивалдеги раккун, доз баччунеб букӀаралда тӀаса гъоркьеги лъугьун, гӀадамазда цинги роценги гьабичӀого, цинги гӀафуги, сафхӀуги, цинги тӀаса лъугьинги тӀабигӀатлъунги ккун, гӀадамазе бигьаялъун рукӀун, гӀадамаз гьабураб зарал нилъеца баччулеллъунги рукӀун. Гьедин гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьунар кьеги, цинги аварагасул тӀабигӀат гӀамал босизеги, аварагасул тӀабигӀат гӀамал ислъун жодор кьураллъунги рухӀиял церехъабаз малъараб гьабунги, хӀакъаб битӀараб нухалда тӀоритӀаги.